Pamenetu apolisiwo amadutsa anangopezeka zonotino ayimitsidwa tsopano ndikuyamba kuwuzidwa zonotino ukuti kuli munthu ali ndi mfuti tapitani mukapange cheki endi zikuoneka ngati mfutiwo anati ojodula yekha ndi pamene pakuvuta mponena kuti fewo tumachita mantha munthu ameneyi sangadzatiombere tsiku lina lake tapitani mukapange cheki kuti kodi mungapangepo zotani. Apolisi sanachedwe kuti thamanga mwene kumeneko chako kafika kutsekula nyumba kuyang'ana pena paliponse anakapezadi kamfuti kaja kudzapanga check side inayi apezanso chani chipolopolo. Iwe zimenezo upezeka nazo bwanji? Ayayi bwana chanicha unayita ukonza wekha tiye wamangidwa kumangatu munthu uja kupita naye chani ku polisi. Tikunena panopa ali ku polisi kumakamba zone kuti munthu wake ndi ndani komanso sangoti munthu wake ndi ndani. Kodi munthu amene amangidwe kapena mwina mwake tikuyenera timugwiritse ntchito ngati dziko. Tikhala kufotokozatu zonsezo kuti ni ndani koma tikupanga choncho tapangani subscribe ku channel chimene cha Malawi Trends TV kuti nkhani zomwe tikumabweretsa pano zikupezani mosavuta kutipangitsatu kufotokoza nkhani yomwe yachitika ku Kasungu kumeneko kuti makamaka ndi kumudzi wa Chakankha Kasungu Municipality. Kumenekoko apolisi anawuzidwa ndi anthu kuti no kuli mnyamata wina tisati mnyamata koma mzibambo wina wa zaka 37 yemwe dzina lake ndi Daniel Gama. Mkulu amene iyu akuti tu wajudula mfuti wake wakoza mfuti chipolopolo chake ndekuti ali ndi luso liti limenelo ndekupezeka zonota apolisi atamva zimenezo anatamanga kumene kuja kukampeza munthu uja. Iwe zikukhala bwanji upezeka ndi mfuti bwanji chipolopoloso taonanso waita ukonza zimene zitu ndaita ukonza ndekha bwana. Iwe tiye wamangidwa malingana ndi malamulo sukuyenera zipezeka ndi mifuti sukuyenera zipezeka ndi zipolopolo. Iwe ziwezi osakhomera zazizozizazita kummangatu munthu uja wautali kupita naye pachani kupita naye ku polisi. Tikunena panopa ndekuti no ali kuselo ndino mwina mwake akalongosula bwinobwino zina zonse akhoza kumapita naye no ku khoti ndithu kumene wakalandira chigamulo chake mmene zimenera kukhalira. Mkulu amene iyu tikuti Daniel Gama eti amene mukumuona pa screen panopo. Mkulu amene iyu amachokeratu kuchako ku Mulanje amangokhala ku Kasunguko koma kumene amachokera ndi ku Mulanje kwa Achiswe mudzi wa Achiswe TA Chikumbu kumeneko ndi kumene amachokera. Munthu yi wamangidwa akatere waphwanya malamulo tekumakamba zonena kuti kodi mkulu ngati amene iyi timene atimmange. Kodi munthu ngati amene iyi uyuyu Daniel Gama akuyenera amangidwe akuyenera akakhale ku ndende kapena mwina mwake timene nokhala pasi ndikuona kuti no anthu ngati amene wawa tingagwiritse ntchito bwanji kuti apindulire dziko lino. Taganizani munthu akukhala pasi ndikuyamba nokulingalira andipange mfuti ndikusonkhanitsa ndekuti no timapisi a zinthu kukhoma zina zilizonse kuyika ngati muja mfuti kuteka kumayikako chipolopolo kumapanganso chipolopoloso chopanga ikha kumapanga pya mfuti chipolopolo. Munthu amene iyi akupezeka zonena kuti iwe upezeka ndi zimene zifanya zosakhomera mukuona ngati akupanga ikha zinthu ngati zimene zangakazikhomere zokhomera zija umayita ukagula penanso ku area 30 komweko ku polisi komweko kapena apo umayita ukagula nkubwetso zako komano akupanga ikha mukuyembekeza angakhomera amene pali china chake chomwe noti ngathe kuona kuti pa munthu amene kunoti no ndi munthu amene ali ndi luso. Uyuyu ndi engineer wapaderadera osati zochitopitira mklasi ituya mamuona amene akuonekera tisewereso chithunzi chake chitachionani. Mukuona amene akuonekera amene mukuona ngati amene angakhala kuti anapita ku skulu kapena kukapanga kitchen zina zake kapena makwasena ake ngati anakapanga mwina poti tisamangophwekesana pona koma mukuona amene munthu akuonekera ameneyo akuoneka ngati aja amangokhala ndi maluso apaderadera. Iye ayi wakonza chigayo ku chumayendera kuti njinga dzipalasa kumagaya fanzi yake makhangatiti imeneyi. Akumangidwa apopo wakuchani waku polisi pa khoti kumgamula wakundende luso lake lija. Kodi simukutha kuona zonena kuti no fanzi ngati imeneyi mutayipasano ma resources zofunikirawo zipangizo zoyenera zenizenizo ikhozopezeka zonena tino yamba kumapanga mifuti nkumapangira apolisi athu ndi asilikali athu. Simukutha kuona kunena kuti tikhoza kuntenga ameneyo ndikumpitisa ku military kumpitisa kaya ndi ku polisi azikapanga mifuti kumene koko ndekuti no tachepesa mabajeti omwe akagulira mifuti kunjako.
simukutha kuona choncho. Tikunena kuti maonena kuti fanzi tizingoigwira ndi ukayisiya ku polisi kena kono basi wautali pa khoti uko kundende izikangokwililika kumeneko chakumakangokokotika. Bwanji ino tapatse zochita malinga ndi luso limene ali nalo. Paili ndi luso lapaderadera zochita zonena kuti zikhale zili mkatikati mwa malamulo a dziko lino kusaononga mtundu wa Malawi koma kuonetsa zonena kuti zikutumikira Malawi. Chifukwa chani? Ndekuti azikakonza mifuti tachepetsa budget yomakagulira mifuti tikukonza mifuti komwe kuno apolisi aja sazingonyamulanso pano zindodo. Munaona apolisi angonyamula zindodo uyu autero penaso akomachipanaso apa wachipana apa basi uyo wautali wa polisi amene akaletsa mademo umuyembekeze zonota anthu akamuope ameneyo. Akamuope fanziyo imakajemula uko munchesi bakajemula inayo kaya ndikunyamba kuchani kulimakuya kondilando imakajemula ili ndijeni kena kwa polisiyo wanyamula kandodo ati akakhazikitsa bata. Kani yake mifuti kulibe mifuti fwachane budget sikugwira agwire na anthu ngati amene wawa iyo panga iweyo takupeza kuti ndiwo olakwa aphwanya malamulo chilango chako tikakusiya ku barracks kuti uzikakonza mifuti. Mwayiona muona tetatenga amene uja luso lake lija tukaligwiritsa ntchito tsopano mamuonena kuti no luso lake lija tikalisiye noli mpaka likakwililike kumene kwa akayiwala china chiyonse kundende enda akamaza bwira sazakhaso ndi chidi chonena kuti ndinali ndi luso loti ndikozenso mfuti wina andigwireso ndipiteso kundende chili chonse m'madzi pene. Mukuona amene zikuyendera ndeno nkhani mwina tidzinena kuti no kuti a president palibe china chake chimene mungapangeko kunena kuti anthu ngati amene wawo apindule dziko linoli iwo sakupindulako fanire modzeka agayirako kasalale kayandi ka 200,000 bola nkono siyana ndikumangokhala uku ndiye kuti akupindulira dziko malo kuti akakhale kundende kuti sitingathe kugwiritsa ntchito maluso awo anthu ngati amenewa. It's high time tiyambeno kuona kuthekera kwathu kudzera mwa anthu ena ake ndikumagwiritsa ntchito awotu kukhala maganizo athu. Inu mukuona bwanji nkhani imeneyi? Tuzeni maganizo anu mu comment section komanso kulemekeza maganizo anzathu. Komanso musaiwale kupanga subscribe ku channel zimene za Malawi Trends TV kuti nkhani zomwe tikumabweretsa pano zikufikani mosavuta. Akuti